Hai bayap song norongno hani hai lamsogo ani channel ani channel norongno lamsogo tai norok subscribe khlaiya ko ani channel pulyano subscribe khlai tai bell icon o sindi tai share khlai di comment khlai di norong kuno song tongha bayap song tai norok anor srang manai tok no bahai pusinai broiler tong no bo bemar ungfru bo bithino rwnai bahai ke vaccine rok rwnai omo hai khlai pura puilani simi mane bwsapur ni simi pura phalya sak jora pura course norok srangui manai bayap song aboni bagui norok ani channel subscribe khlai di subscribe khlai kanga norok bonisi swkang ani video rok nai mana ang jefru video ketal upload khaio afro norok swkang nai mana je subscribe khlainai rok tai bayap song swng pahang ko parao haino tongyawui ba haino ereng tongyawui swng tok rok rwui omo hai khoksa khongnai rang aji tongmano bayap song tai omo khlaima logi onyo extra samung bo swng khlai tongmano haike bayap song tini ani tok 29 days ani tok 29 days wngkha 29 din o ani tok ni weight ang norokno sai khwnai 29 din o ani tok ni weight wngkha 1 kg 600 gram 1 kg 600 gram khani tok ni weight tai kono saman kre bayap song borok tamni baksa 1 kg 700 baksa 1 kg 500 omo haiki tongo tobo 1 kg 700 minimum average hingkai borok joto saman kai toria bayap song norok o dipor jorao hangani o video nai tongo bayap song tai nukhana baksa prai bebak no borok thui tongo o dipor tungtung jorao tabo February mas ni bumo February mas tabo o February mas o asuk tubu tunya dipor jorao tai asuk kubu kachangya abon bagui temperature ekdom limit ba soman wngui tongo ekdom temperature thik haboni bagui borok chawi nongui aram khe thui tongma jora bayap song tai omo hai thui tongphano bayap song norok borok no soser na tapogdi borok ngai thukangkai borok aram khe thui mang tongnai ada rok chayang tongnai bayap song amtwui khe tok weight bariyango jodi amtwui khe mama norok thujak no tongkha waisa bongo farma habui borok no rwgui mano trek khe rwgdi o dipor jora phan khe tarwkdi hingke borok heat stroke mane heat stroke tamno hingkai o hama achomsa na samyang borok attack wngmano abono heat stroke hono bayap song amo trek khe rwgui borok no waisa rwdi trek khe rwgui rwkhangkhe ang norok no phonogono trek khe rwgui rwkhangkhai borok tabuk jotono bachapaioi ada rok chanai naidi bayap song borok no ang tabuk rwgui trek khe rwgui rwbainai borok jotono tabuk amtwui khe trek khe rwgui rwkhangkhai borok ada chanai tui nongnai omo hai khlaiui bongni bwsago taisa ada thangnai hingke bongni weight amtwui khe barinai tei bongni weight amtwui khe kasanai tai bayap song norok tirpal maintain khaina tapogdi tirpal nainai di jesa khe tirpal jotono tisai rwbaidi nini uttor dokhin purbo poschim je tirpal khoboi rwo karon February maso to February maso horong kwchango sal ongoi tungo hingke horo tongno tirpal khiklai rwnai hingke bayap song tirpal khiklai bro norok khaksa khiklai tani horo tirpal khiklai puro jotono tirpal khiklai rwdi jate khaksa nokbar habo khaksa nokbar thai amdai hai ongya tei salo bo norok oro jotono tirpal khukjak nokhono joto dike no uttor dokhin purbo poschim omo hai khlaiui bayap song norok jotono oro tirpal khukjak nokhono obo hingkai yang ni nokbar hapkha hingkai tei khaksa tui thangmanai tei khaksa tui nokbar hapkha hingkai joto dik diya no nokbar bo habui manai nokbar bo nongkhor manai amo haini bagui joto dik dikiya no tirpal khukchai rwna nango hingke norok khaksa tirpal kholoboi tonikha ba khaksa tirpal tisai tonikha hingkai khaksa tui nokbar hapkha tei khaksa tui nokbar nongkhorma yangnai hingke nini farmo I guess nongkhorma hingkai borok machanai borok machakhai I guess machakha borok kwbangma bemar wngui mano I guess ni bumung khe amino gas amono karibo kwbangma gas wngo bayap song amtwui khe kwbangma bemar romoi mano norok nokhono bayap song trek khe sosai rwbangmani uro borok ada chai tongkha tabuk tui nong tongkha omo hai khlaino norok bo bisik thujak rok nong tongkha hingkai trek khai sosaui ba trek khe rwgui rwdi borok jate ada chana tui tei borok no ang tabuk ada rwui tongo 29 din o bayap song last ni ada finisher borok no ang 27 din ni simi no prai finisher chari tui himani
tini bo finisher charo ta finisher charo sine bai apsong aboni ni tong ni weight no nai char di nang 29 din boni ni tok 1.5 kg sikai hon nang bai ke finisher char nei ba nang starter chari ma thon ne afro যদি 1.5 kg rok lai khang kale nang finisher chari mangkha karon boni chai manani mote hingkai ama hai khlanya narok bo samung rok rodi tai bai apsong no nukhana ro dapati sajak dapati samane karon ke borok bosawi chanan tui karon achugui chakhang kai boni yakung ni kaise bemar mano hingkai a yakung ni bemar ho borok lengra angnai lengra khani tok tai kathang tongphano tok botai weight baria amon bage bai apsong oti sere mani hingkai boni karon tongo borok ni bosai chakhang kaise biyam kahing tongo hingkai yakung rak khangkai bongtai yakung lengra roknani boni tai sombop kwrui amon bagai amno haike truk khaiye tororok hingkai ada chukri rok tororok ada chukri rama haikhlai sutili bai narok khawai rodi tui bo kisa it phano rubo ema haike chukri rodi tai nono onne byabস্থা tongkhai to nono onne byabস্থা khaidi automatic jat bo thepai mano dinkar abo hai automatic tongkhangkai to norte bose aram hingkai chung ani mokhai to automatic ani mo tui slaijak nai dapa sari gong waisa slainai tai phungo waisa slaio tai diporo waisa slaio omo hai khlai 3 bar slaio dino hingkai automatically hingkai abo ke slaina nanya abo automatic tui phai tono tui paire tui phainai bo tanki bai join khlaijak aboni tui bang oine video khlaina bai apsong automatic bahai ke thepa ba automatic hingkai bahai norok nugano tai adarok bo norok khel khlaiye tai borok nang tai vitamin bo chari tono vitamin hingkai ang proton chari tono bai apsong borok no tabok proton 28 din simi proton chari bo 28 din sikang ke bhimarel hone vitamin tongo bhimarel no chari di bai apsong ro 28 din simi hingkai jotono proton chari bo proton tabo je phaila chari tonai bai apsong tai phalnani salsa sikang ba 7 din sikang ro hingkai norok bithi area phano tongmano eba bithi area khani sawo karon borok bithi mase khani sawo abo hai bai songrani channel nai tongdi tai kono sungjana tongkhai sungdi ang kwbangma norokno answer rimi yango mano khe norok comment khlai sung hokangkai ang obono obossoi ang answer khlainai reply khlainai tei norok nang je chubai mansak ang chubanai norok ano comment khlaidi tei bai apsong norok chajak khangka like khlaidi ani video no chajak khang like khlaidi karon noni like le yak bai simisi sinir khani like ing thango phi ang belai tongthogo nong like rok manogoi bai apsong abon bagi norok like rok na ta pokdi tei bai apsong sungnai to sungdi tai norok ang bai kwrwngai tongdi ani channel ni bomong tipra sajai di jotono hambai।